Hello, phung kaham jotono haino hai lamsogo norokno ani channel o. Ang tabuk Kokborok Day o thangnai, chini mani kok, Kokborok manmani sal tini, hingka hingke rally khainani bagwi thangnai, Rabindra Bhavan ni simi rally khainai. Umakanto o de sogwino saimaya, bo jaga o sogwino amo khe saimaya rally khaimani hinkhe jaga sibo, hingke norok nai tongdi, phunuknai norokno soya kwrwi puilani simi paithak jora tabuk thangsinai. Paikha naidi line bachaui tongkha rally khaina bagwi, borok bangya kho aswk. Bike rok kwchang jagwi tongbaikha, kuchu chumya motai bo sok tikna. Khokjak bainai borok tini ses khaiwi cha nwnglai borok bwrwichwk rok bai. Ang khe cha nwngwi maya, nwnglaigra thung borok, bui khe line bachaui tongkha. Borok cha nwngbaiya sa bachaya, nasing tongkha no borokno. Iko naidi line bachaui tongo. Himlaikha tabuk khai. Buini khe kwbangma. Chini songkha hwnkhe bangmani pa, chini bangkuk waisano. Himlaijak waisano mar mar khai. Bwskangni borok rok khe sogwi kha pura hachal tongkha chwng borok bai waisano. Khachikna se nangsinai borok swlamna hinkhe. Mankha naidi. Same to same borok. Borok good same to same naidi. Chini oro le aswk se borok kom. Chwng Rabindra Bhavan o taisa phaiphikha, tabuk hwnkha hwnkhe bisingo hapkha iko. Mwsai tonglaio yang hwnkhe. Bisingo program tongo, chwng program nailiya, tabuk thangsinai, ma'am song hwnkhe thangbaikha, hwnkhe baksa hwnkhe bisingo program naina bagwi hapbaikha, oro hwnkhe waisa selfie nanai rok thaska nalai tonglai. Thangsinai chwng. Baksa khe bising hapbaikha, baksa khe nogo thangbaikha, chwng chwngno chwngbo tabuk thangsinai tongliya. Iko borok. Bisingo ha waisa phai, waisa phai. Mwnai chwng yang digi pura thas wnglai tonglai, waisa ni photo de bujak saimaya. Thana hima se mwnai chwngno malaiwi, tabuk khe yang sakao phailaijak, borok khe bisingo hapna kho. Bising hama da chakha, naigana kho chwngbo hapjak, hapkha hwnkhe phunugo norokno, hwnkhe hapya khaiwi thangwi phano mano. Pura jotono photo bujakna bagwi waisano omo wngbaijak, ready wngbaijak. Aw, naiki madu. Tabuk kai soi soi no thangsinai. Riksa rok no masa phano swngya gwja morok himwi da thangbai na hinbai saimaya. Ang bo haino swngya. Ego mo taibo nogola thana do riksa se swngya bo duita lari kai phaio haino himo mwlang mwlang khaiwi. Tambai thanai sadi. Tom bai no thang sinai, tom tom mankha 10 taka bara khaiwi, tai dui jon aro hwnkhe phailiya. Wow, waisa selfie nalai tonglai. Dibor kaham, ang norok bai nogo phaimani pore malai maya kho tabuk se malai sio. Ayangni phaikha hwnkhe no mamui rok songwi kwlangjak ya, aboni bagwi hwnkhe ang dolong naro haino kisa bathagwi tongkha. Ang nogo 10ta o se phaio, ang dolong naro 9ta o 1 ghonta kaisa bathak bukha. Hwnkhe aboni pore mamui rok songwi ma tong phaikha, ang khe manwi rok hukha, mai rok chakha, ri bo sujaknai kwbangma bed cover rok tongo, hwnkhe ri rok sukha, tak se twi tukuwi achugwi manrok. Hwnkhe ang khe sariko program tongo Rabindra Bhavan o, haiphano thangliya ang, ani dolo kebo thangnai kwrwi, hwnkhe mwnaisong thangnai hino, phano ang seleka dolok thangya, hwnkhe aram nangya wngo saichung rok, hwnkhe aboni bagwi ang thangliya hinwi tongo. Hwnkhe ang tini no puila Kokborok Day o thangmani, ang waisa phano thangjakya, age bo thangjakya, dolok thangnai soya kwchangma wngo, hwnkhe taklai khe bwtwi khe jani thanglai sinai hinwi himala thangnai hinwi jotono hino, hwnkhe jotono thanglaikha, hwnkhe rally khaimani rok aram nangjakha ang dol dol bwla aboni bagwi. Hwnkhe agi hwnkhe Umakanta o twlango, taklai hwnkhe Rabindra Bhavan no bwskang twi thangwi haphuru hwnkhe ayang ukulok twi khai aro naro lengla kha hwnkhe tabuk phung hai siri siri bachamani ang tini, tabuk ang muktwi phai tongkha, ma thusinai hwnkhe tini bo swngno sinai. Bye bye.